Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' laak'anjel a'in Tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut yooqin chawochb'eninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li xtiklajik li nimla ch'a'ajkilal sa' choxa. Ak xqab'i chik anan chiru li kutan ewer jo'q'e naq xtiklaak li maa'usilal malaj li ch'a'ajkilal sa' xb'een a ruuchich'och' a'in. Ut chiru li hoonal a'in yooqo rab'inkil li xtiklajik li ch'a'ajkilal a'in aran sa' li choxa. Sa' li hu Génesis capítulo 1 toj sa' li capítulo 3 neke'xk'ut chiqu chanru naq li Qaawa' Dios kixyoob'tesi li ruuchich'och' chi tz'aqal tiik ru chi maak'a' junaq li maak li maa'usilal chi sa'. Naqataw ajwi' aran chanru naq kit'ane'k sa' li maak laj Adán ut li x'Eva, li xb'eenileb' poyanam. Li maa'us aj winq kixq'ab'a li Qaawa' Dios chi tik'ti'ik, ut a'an pe raj li natik'ti'ik maawa' li Qaawa' Dios. Li k'anti' a'in li maa'us aj winq, li naqataw ajwi' sa' li hu Génesis, naqataw ajwi' sa' li hu Apocalipsis capítulo 12 versículo 9. Ut sa' xk'ab'a' li xmaa'usilal laj Tza chi tik'ti'ik ut chi xyoob'tesinkil li maa'usilal, Nakooxk'am toj sa' xtiklajik chaq li ruuchich'och' rub'elaj naq te't'ane'q sa' li maak eb' li xb'eenil poyanam. Sa' li hu Ezequiel capítulo 28, versículo 12 toj sa' li versículo 19, naqataw chanru naq li maa'usilal kitiklaak chaq sa' xch'ool li maa'us aj winq. Rub'elaj naq taamaakob'q chaq, laj Tza a'an jun chaq li ánjel, jun chaq li kerubín. B'ar wan chaq li xk'anjel? K'aak'alenk. A'an tz'aqal xk'anjel jun li kerubín. A'an ajwi' chaq li xk'anjel li kerubín a'in aran sa' li choxaal. Ut sa' li hu Ezequiel capítulo 28 versículo 12 toj 19, neke'xye qe li versículo a'in naq li xnimal ru ch'a'ajkilal a'in kitiklaak chaq aran sa' li choxa. Rub'elaj naq taasutq'iiq jo' aj tza, a'an jun chaq li kerubín, jun laj k'aak'alenel. A'an kiyoob'tesiik rik'in jun xch'ina'usal li k'ajo' wi'chik chan li Santil Hu. Nujenaq chi junes chaab'il na'leb' ut ch'ina'us na'ilok, wank chaq sa' xna'aj li rawimq li Qaawa' Yos. Jo'kan ajwi' naxye sa' li hu Isaías, capítulo 14, versículo 12 toj sa' li versículo 15. Chanru raj xat'ane'k chaq sa' choxa, at xkaq chahimal li hik'e'k? Laa'at li xatnumtaak sa' xb'eeneb' li tenamit, xatjilib'aak chiru ch'och'. Laa'at li xaye sa' laach'ool, Taanimanq inwankil toj sa' choxa. Toj aran tink'ojob' chaq link'ojarib'aal, toj sa' xb'eeneb' li xchahim li Yos. Tink'ojlaaq sa' li na'ajej neke'xch'utub' wi' rib'eb' li yos, sa' xjayal chaq li releb' iq'. Tintaqe'q toj sa' xb'eeneb' li choql ut kama'aqin li Nimajwal Yos. Chankat sa' aach'ool. Ab'anan relik chi yaal naq xatkute'k toj sa' xb'alb'a, toj sa' xchamal li xna'ajeb' li kamenaq. Li hu Isaías yoo chixch'olob'ankil chiqu naq li maa'us aj winq kixtikib' xnimob'resinkil rib', kiraj raj wulak jo' li Qaawa' Dios. Li hu Isaías naxtz'aqob'resi ru li naxye chaq sa' li hu Ezequiel capítulo 28 ut versículo 17. Sa' xk'ab'a' lix ch'ina-usal, sa' xk'ab'a' lix chaq'al ru, sa' xk'ab'a' lix nawom, li xnimal ru li yo'ob'tesinb'il kerubin a'in, kixk'e raj xloq'al li Nimajwal Dios, ut sa' xna'aj xloq'oninkil lix k'ab'a' li Qaawa' Dios, kixq'etq'eti rib' chiru. Ut li q'etq'etil a'in, a'an li kik'amok re chixrahinkil ru lix na'aj li Qaawa' Dios, lix k'ojarib'aal li Nimajwal Dios. A'an ajwi' kik'amok re chi aatinak chi ink'a' us chirix li Qaawa' Dios. Ut ma nakanaw at was wiitz'in, li maa'us aj winq toj naxyal xq'e qajitb'al, qaq'ab'ankil chiru li Qaawa' Dios. A'an li nawulak chiru xb'aanunkil. Jo'kan naq li qametz'ew laa'o jo' aj paab'anel, jo' ralal xk'ajol li Qaawa' Dios, tento naq taqasik' chi anchalil li qach'ool ut rajlal kutan rik'in li Qaawa' Dios. Wi ta raj li Qaawa' Dios moko kixkanab'eb' ta raj lix yo'ob'tesihom chi ach'ab'anb'il, maajun wa raj kimaakob'k li maa'us aj winq. Ab'anan arin naqak'e reetal chanru naq li Qaawa' Dios sa' li xnimal xrahom xooxyoob'tesi, xyoob'tesi chixjunil li k'aru wank, jo'keb' ajwi' eb' li x'ánjel, ab'anan Chixjunileb' li xyob'tesihom li Qaawa' Yos kanab'anb'ileb' chi ach'ab'anb'il re naq te'xb'aanu li b'arwan na'alank sa' xch'ooleb' xb'aanunkil. Us ta raj wi raj laa'o anaqwan xraab'al raj li Qaawa' Dios li taa'alanq sa' li qach'ool rajlal kutan. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.